Asa bono bahai hai lam sona bagai ang kobok jagori sare ma bositei borong dina bagai taposi de borong nang koisa ge jotong phan gaya ba korbani do jire am jere tapong tei hokson Hai, oh sini risari genai, sini khum bahai, sini kok bahai, sat by sat awan bangui calayoi, ageni mui motom calayoi, je borok rongni bekha kicik jak phana bekha manjumani, bekha kamai thangmani na bekha manjumani, tapangni pamtui bahai no sak sinilai mani, sini borok rongni wan suk mani no, sini borok ni laibum mani no. Age wo uklok tonijak no khapang tuyoi khaklap pheheloi taisa buskang abok mani jora ang tini taisa kipile man phuma hai ma tongo tabuk in jora wo chungnugo chini obibabok chini oro nukjak sijak ageni chimino chung siwo bijoy rangkhol hengke bomti jat boro jibono waisa phane kisa ton naiphat thuyang musung nei wan sungmani tabuk buskango tabbo tongo bongni jeta achievement bongni andolon ni bisingtui ang tabuk thaisinga ani Usaranjan babu ex MDC ex EM biduk deban mahino o ex EM ni malik hingkai borok parishram khlai kai chung ex EM ex MDC ni বর্তমান EM MDC ni kono din chung o bata chawai maya Delhi o jepro 6 schedule ni prothom thangpro apro Indira Gandhi sajak norong no 6 schedule rinai hinai apro chini Sorgo Tongnaisa Nogendro Jamatia, Samacharan Tripura, Harinath Deborma, DC Rangkhol, Roti Mohan Jamatia, Tini Tabu Oroni President, Da Bijoy Borok Thangjak, Haipano last Borok Rang Rok Kurui, Mandir Banti Borok, O Kali Mandir Rogo Tongoi, Chanani Kurini Jorago, last Harinath by Divachandra Rangkhol, Jedine approval ngo, visiting gallery was Jack Borok. O Dino approval Taipruo, O approval, Belaino Hohamdom Clay, Sung Manka, Haipano, Sini O 6 schedule Mansupano, O Man Chini Kapango, Jesuk Tongmane, Abo Asari Mangapo, O Paisukia Samungno, Sengnani, O Paisukia Samungno, Paitak Dinani, Tuimat Tuilangni Tui, Hapung Pekogoi Payoi, Samudro Ruktai Tangpano, Laba Ada Katai Tamani Hahai, Waisa CPM by Tungjago, Waisa Congress by Tungjago, Waisa BJP by Tungjago, Waisa Antolik Dol by Barbar Tungjang Mani Bagay, Paithagri Manayani Bagano, Tabuk Paithak Sugri Man Sugnai, Mandani Lamawa Yapri Chengani Bagay, Borok Begia Riawoi, Buskang Agongani Bagay, Zetini Jarni Tongmani, O Jarni I Motani Bising Tui.